Memang sebenarnya Aki tahu dia ini memang ada. Bila Aki nampak perempuan tu call, Aki menangis lah. Aki cakap kenapa perempuan tu call lagi. So, itu sejak reason kamu kasih cerai orang macam tu. Aki jadi marah lah time tu. Manalah kita mau orang mati pasal kita juga. Hai. Dong nggak nih? Aki. So ada beberapa soalan lah. Ada up status di Facebook dan petik nama putri Aki, dan sebentar tadi Aki sendiri post untuk menjernihkan keadaan. Apa keadaan sebenar yang berlaku, Aki? Kalau ikut situasi sebenar, Aki tak mau membesar-besarkan hal ni. Pasal memang dalam pandangan orang pun Aki tetap salah sebab Aki ni isteri kedua macam tu. So Aki ambil keputusan untuk berdiam seketika untuk bagi masa dia untuk padam lah. Mungkin dia tengah bergaduh kan, emosi tak terkawal. So Aki rasa mungkin dia akan padam, tapi dia tidak padam. Sampailah 5,000 lebih share begitu. Jadi Aki rasa tercabar, Aki rasa malu pasal semua posting orang pergi hinain Aki macam tu. Macam-macam orang cakap pasal Aki. Mau boykot Aki punya nasi ayam, tidak tahan sudah. So sebab tu Aki buat posting. Dalam posting itu, Aki juga menyebut ex-husband. Bila sebenarnya kamu nikah dan bila sebenarnya kamu bercerai? Kami nikah 2 tahun lepas macam tu. So kami sudah bercerai kira macam 2 kali. Aki kenal dia tu, Aki tengah promote orang punya salon. Kita kan berkenal pasal mau bisnes, bila nombor. So bila nombor itu dia bawa jumpa macam tu. So kami start berhubung lah di situ. Jadi bila berhubung macam tu, dia meluahkan perasaan yang dia ni bermasalah dengan isteri dia. Dia memang dalam proses mau bercerai. Jadi dia mau Aki jadi bini dia. Memang sebenarnya Aki tahu dia ini memang ada isteri sudahlah 2 tahun yang lalu. Tidak, dia status dia mengaku dia tu duda. Macam perkenalan kami pun sangat singkat macam tu. Bila Aki sudah tersuka dia, bila kami sudah nikah baru dia pergi jujur yang dia ni sebenarnya suami orang, dia akan urus cerai dia selepas kami nikah macam tu. Tapi Aki mempertahankan sebenarnya. Aki dibilang sama dia, kenapa perlu bercerai? Aku jadi serba salah di posisi aku. Takkanlah aku jadi punca perceraian kamu. Dia cakap bini dia pernah suruh dia berkahwin lagi. Itu time dia tidak jumpa someone. So sekarang dia bilang dia sudah jumpa Aki. Dia rasa Aki pun setuju mau jadi isteri nombor 2. Nanti dia akan bincang sama dia punya wife. Pasal Aki tak mau orang bercerai. Kenapa mau cerai orang sedangkan orang tu tak boleh bagi mengandung je? So, itu sejak reason kamu kasih cerai orang macam tu. Aki jadi marah lah time tu. Tapi dalam masa yang sama Aki minta cerai sama dia pun dia tidak bagi cerai. Aki jadi stres pasal macam mana aku ni memang orang kenal masa tu lah. Aki sudah kenal oleh orang. Tapi Aki pregnant. Aki tidak info pun sama fans Aki yang Aki ni sudah kahwin macam tu. Jadi Aki stres. Bila Aki stres, kandungan Aki pun gugur. Jadi bila Aki gugur bulan 2 tu dia punya wife lagi pregnant. Bila wife dia tengah pregnant, Aki ada minta cerai sama dia, tapi dia tidak mau ceraikan Aki macam tu. Hubungan ni berterusan lah. Aki banyak pengalah lah pasal Aki kan tak tahan juga. Selama Aki jadi isteri dia pun Aki tak pernah dapat hak Aki sebagai isteri bah. So Aki memberontak di situ. Aki minta cerai berhabis. Dia memang tidak mau ceraikan Aki macam tu. Dia cakap bini dia pasti akan terima Aki. Bila wife dia bersalin tu, Aki mengandung lagi macam tu. So bila Aki mengandung, dia suruh Aki kasih gugur. Aki masih ada simpan bukti semuanya, tapi Aki tak mau kasih aibkan dia lah macam tu kan. Gugur sendiri. Lepas sejak gugur 2 jam selepasnya dia ceraikan Aki. Posting minta support tu, Aki betul-betul minta support. Pasal itu time Aki betul-betul dalam kesusahan. Aki tak ada duit langsung. Pasal duit Aki sudah guna untuk bisnes Aki. Jadi Aki pernah chat dengan wife dia minta tolong. Minta simpati lah kan untuk minta duit sikit, kasih tahu laki aku pasal dia menghilang bah laki tu. Jadi dia menghilang, Aki minta duit sedikit untuk Aki cuci baby tu. Nah, pasal Aki gugur, Aki belum cuci. Dia ada respon yang baik dari dorang sampai Aki pinjam kawan Aki duit. Itu time rumah sewa pun Aki dia dah bayar. Aki sampai kena halau oleh tuan rumah. Kereta Aki pun tak bayar. So Aki memang dalam keadaan terdesak itu masa. Memang Aki posting betul-betul Aki janda. Pasal Aki kena cerai sudah bang. Jadi 14 hari selepas itu dia muncul. Selepas 14 hari kami berpisah, kami rujuk. Macam tu. So keadaan yang sama berulang lagi lah. Aki pregnant, gugur lagi. So ada beberapa kali Aki gugur. Pasal doktor cakap tak boleh stres kalau pregnant. Jadi bila baru-baru ni berbincang dengan dia lah macam mana keadaan kita sekarang. Bilang Aki pun sudah tak tahan. Minta lepas lah sama dia. Pasal dia cakap sama Aki dia mau bercerai sama bini dia bah. Tapi Aki jadi serba salah. Kita mau jadi punca bah. Fahamkah situasi di mana kita nak mau jadi punca, kita rela lagi undur macam tu. Tapi dia rasa Aki, dia pilih Aki. Kalau Aki tetap macam dia akan bunuh diri. Jadi Aki kan sayang, manalah kita mau orang mati pasal kita juga. So bila kami sama-sama pilot lah macam tadi siang lah kami bincang. Tapi
masalahnya muncul, kami tu baik-baik saja. Masalahnya muncul pasal ex dia call laki. Bila Aki nampak perempuan tu call, Aki menangis lah. Aki cakap kenapa perempuan tu call lagi? Apa perempuan ni mau macam tu? Terus dia cakap itu kawan kerja. Dia bilang bincang pasal hal kerja. Aki cakap, kamu lain department, macam mana kamu boleh bincang itu hal kerja? So, dia bagi tahu Aki punya ahli keluarga, perempuan tu call mau pinjam duit sama dia 5,000. Aki cakap, kenapa pula kau mau kasih pinjam duit sama orang sedangkan kau pun aku bagi duit? Macam tu. Dia dalam keadaan dia memang ada duit sendiri, cumanya dalam tidak semua orang ada duit sentiasa bah. Jadi itu time beberapa bulan ni dia dalam keadaan susah bah. Jadi Aki lah yang keluar duit untuk dia. Bukan juga mau mengaibkan, tapi itulah keadaan dia. Aki yang keluar duit untuk dia. Setiap kali Aki minta lepas dia ugut Aki. Dia cakap kalau kau minta lepas sama aku akan kasih viral kau ni pelakor. So sekarang benda tu jadi. Jadi Aki serba salah lah. Apa lagi patut Aki membuat? Kepada Aki punya followers, Aki tahu Aki salah. Aki tahu kedudukan Aki ni memang kena pandang rendah. Tapi kalau kamu dalam situasi Aki rasa kamu pun bertindak benda yang sama. Aki lagi tak ada tempat meluah, Aki tak tahu macam mana. Aki bukannya mempermainkan perasaan orang, cakap abang botak ke abang apa, semua tu. Cumanya Aki happy kalau kamu terhibur dengan apa konten Aki jadi happy macam tu. Jadi di situ saja Aki punya kegembiraan. Pasal dunia realiti Aki tak bahagia. Jadi dengan konten Aki je. Dengan konten Aki je boleh buat Aki bahagia macam tu. Aki patah hati sudah sudah bisnes nasi ayam. Aki malu. Tidaklah sorry kalau Aki kasih kecewa semua orang. Itu je. Tak tahu macam apa.